Maupahing aga hayong tanan. Han bago ako nga padi, na hingadto ako suluan. Ngan hingadto ko hini, patron ha sapaw. Katitima pala pag patron han suluan. Ngan mayada karuyag ito magpamisa. Anira nga ni karuyag hadto an obispo. Ngan an obispo diri pwede kay pag ikasyete makatuya ha makatuya ano ni makatuyan ika utso halawaan diri pwede nga iba mayda pa niya mga schedule ngan duha kami nga padi nga mga bag-o nga ginsuguhan obispo hinpagkadto ngan kaupod namon liwat hadto an parish priest hadto anay hasulangan hi Father Joe Lugay ngan antipakadto na kami kulop adto mabalod sobrahin ka mabalod ngan amo aton pinakamabalod han pagtabuk ko ha suluan ngadaya na waray masama hadton kabalod nga nahinunon na waray ko hadto bado nga dara labot lan akon sulot ngan han sutana ngan nahumo ako ano hi Father John nakadto sa kubhan pambot nakadto nagpipinangadi hiya ano ngan anakon gimbuhat samtang naduyog ako silently hin pag-ampo kan Father Joe sigyan akon pagkinulaw han makinista han kapitan kun nadodrawing pa an kahimo asilan akon gikinulawan. From time to time, nakulaw ako haiya kung ano iton kabutang, ano? Nga nataluwas ini nga tanan. Pero di dahini, duhaan kinita ko. Naibaro ako hin pag-ampo, nga naibaro liwat ako pagkulaw, nga dahan kapitan. Mga kabugtuhan ka ni Kristo, an aton ibanghelyo na, nag-iistorya, an mga tinunan, nga aton Ginoo, nahagian hinalepuros dida halanaw ngan an mga tinunan nahadlok ngan ano diretsyon reaksyon han mga tinunan kinulaw hira kinitaan niran ira Ginoo ngan ni nga Ginoo nakaturog ngan ira ginsangpit makabugtuan ining panhinabo dida ha lanaw han mga tinunan aton Ginoo nagpapahinumdum ini hiton aton kahimtang kumusingbahan kumu komunidad kumu pamilya ngan kumu hit aton kinabuhi at aton personal nga kinabuhi nga maabot in mga alipuros maabot in mga kakurian maabot in mga problema iton pakiana makulaw ba kita hiton Dios? Magaampo ba kita? Pero hakamatuuran, aada nga ni kita hiton mga kakurian, ada nga ni kita hiton mga problema, natural para aton hiton pagtawag hiton Dios. Iton mas problema lagud aton, kung ada kita hin maupay nga kahimtang, kay kung ada kita maupay nga kahimtang, nangangalimot kita hiton Ginoo. Mas darodamo nga tao, ito na hininumdum hiton Dios, kung ada kita hiton kakurian. Ngan kulawin ni nahinabo han Yolanda, mas darodamo ang mga tao nga nahinumdum han Dios. Mas darodamo ang sining ba katimahan bagyo han Yolanda. Ngan nakita ko an kasinsero hin pagsingbahin mga tao katimahan bagyo ni Yolanda kay di dayton kakurian di dayton problema di dat mga daguraot it aton kinabuhi nakulaw kita nasangpit kita hiton Dios pero iton usa nga problema bisan kung nasangpit kita hiton Dios sugadhan mga tinunan ira kinita nga itong Ginoo nakaturog.
Naibabaro kita hiton pagtawag hiton Dios. Pero danay masaring kita hain ba iton Ginoo? Nabaton ba iton Ginoo? Natural nga kinaiya, nga natural nga inaabat para no sa nga tao, badida iton kakurian, danay iniiliw iton Dios. Pero iton Ginoo, dire karong sigon nabaya haaton. Iton Dios, aada haaton. Danay la, iton aton focus, diri nga dahiton Ginoo, kundi nga dahiton focus naton, hiton mga kakurian naton. Hiton aton mga problema, hiton aton ginaagian nga mga kakurian. Nga nahalkatima hini, ito na hinanabo, nababaraka kita. Sanglit na hinumdum ako, haniyakan ni Martin Luther. Hino hiton Martin Luther, nagtikang hiyahin pag ano ini, pagbulagan singbahan, didahan, Middle Ages. Hiya nagtikanghan ano ini, mga protestante. Pero may niyayakan nga nasaring, pray and let God worry. Karong sinasaring nasaring Martin Luther, pag-ampo ngan iton Ginoo, iton mabaraka. Pahinom duminiha aton ano? Nga nasaring iton aton ebanghelyo, nga iton mga kabaraka, diri makakasulbar iton mga problema. Ngan bisan nga ni Santo Pio, Father Pio, Pietrelcina, nasaring hiya, pray, hope, and do not worry. Nasaring sa babalikon ko, pag-ampo, hope, and do not worry. Sanglit, duha nga mga tao, ang usa protestante, nga kaiba itong panunahuna para haton, ngan usa nga santo, nga damo itong mga tao, ito nadango pahiya. Itong ginpapahinumdum haton, pag-ampo. Ngan katima hini, itong ginuuna, itong mababaraka para haton.